Ladies and gentlemen, mwese rabitsire hano fenge pate hwabakani yato hwabasimi. Ufune flag. You must be a Patrick. A parrot. What? Who can I nambolio what? Patriot. Patriot. To be a patriot. Ulinikuba ngo amanya kumwenya kweli nambo. Nofune flag hano. Ndikuta andiha ni nambozo peletio. Nambozo peletio. Aha. National anthem. Oh, Uganda, Mai. Wakwitsana mu bahatso kwimora ta. Ro. Ish. Kwimora morangesi bali kukwanira kwitiki. Ukundi next. Oh, Uganda, the land of freedom, our land and the sunshine we are. We are. Toka. Songo netsigali. Ish. Fenge pat mbasi utahuwe flag. Ngoru muchukata. Mwenya Yehova na Uganda Bukande. Aha. Matiti kwa Fred. National anthem. Oh, Uganda. Aise. Wanyara papa nasimira. Kobale humulimo kokwe huwa latsimbi shirekere. Ish. Okundi. Asumani Madoi. Aha, Siamomoni. National anthem. Oh, Uganda, make out a pose. We lay a future in the car. Kumwenya kuli in thy hand. Ilinda ikata, indaika. Future in the car. Wallahu maswali. Wala ilaha ilala wallahu. Seka. Ramamu kuombe hachimizikiti. Na oba wasavingie wabantu. Toka! Ndaika ya beshini. Ukundi. Samanya pokoli. Aha. Oh, Uganda, make out a pose. We lay a future in the yard. In the pose. Toka! Aholele ngofila ngosubula male sekendwasi. Ish. Nenyanga mwabone bana Uganda mubabonanga bumitso bafamba. Ro. Pose. Kukundi. Aha, Richard Sambula. We younger women to more love and education, singing and dancing with. Arini na wo mwana omufubuka. Unyaro kwemba national anthem. Uloma national anthem ulukwemba binanu. We are. Ari wo mufubuka oswaze kumulembe kwe bafubuhori. Rusabi nwanwa byembusi. Kwira ko busabuni. Bamanya bihore hamwe nambota. Ish. Nenge nyweli wota kufune flag enyu. What is legal nisingana nabi, you mubaha, wimikiro member parliament, Bada City Industrial Division. Wandela Rigan. Time for leadership. Time for leadership. This is time for leadership. Hukarabarangirisi ba chukat, nemburusa kumwinya okwenywe. Mwaha siwilembo, hefuno mwana mutina ba challenging. Aha, Peter. International anthem. Oh, Uganda. Toka! Look at the top of his head.